An domadder häerzlech wëllkomm zu enger drëtter Folge vu GTA 5 Tipps an Tricks. An dës Kéier weisen ech iech déi drëtt Droge déi verstoppt ass. An zwar ass déi hei op engem Baseballfeld an zwar si mer genau do, also do ass d'Autobunn, do ass iergend eng Strooss a mir si genau do bei deem Haus do. Ech markéieren eng Kéier do op, ja. Also genau do kënnt eng kënnt e Screenshot dovunner maachen, dass wéi der wëllt, fir dass der dat fannt. An zwar fuere mer, gi mer, jogge mer, fuere mer mam Vëlo oder keng Ahnung wat, wat och ëmmer, fuere mer elo do e bësse méi dohinner, laanscht d'Skaterpist. An hei ass d'Baseballplaz an hannert deem Goal do, do ass déi drëtt Droge. Et ginn der insgesamt 27. Ech wäert se iech alleguerten weisen, oder probéieren ze weisen. Verschiddener sinn extrem gutt verstoppt. Sou, an hei ass se och schonn. Dir wësst et, mat riets riwwer drécken kënnt der se aktivéieren. Dat maache mir dann och. Wéi eng Déier dat mer ginn, wësse mer net. Mir probéieren einfach aus. An mir befannen eis erëm an engem Trip. Ech fannen dat jo ëmmer sou witzeg. A wat si mer? E Puddel! Mir sinn e Puddel, also en Hond. Fir déi Leit, déi net wëssen, wat e Puddel ass. A mir kënne Leit ugräifen. Mir sinn den Terrorpuddel. Mir gräife Leit un. Sou. Opgepasst, Terrorpuddel ass ënnerwee. A mir gräife grad de Sandkastengangster un. Oh. Geet se eis schloen. Sou en asozialen Aarschlach. Oh. Nee, domadder hunn ech zwar net gerechent. Mir hätte sollte léiwer vläit e Pitbull gesollte ginn. Leeft en eis nach no? Nee. Kann ech iergendwou pissen hei? Nee. Ja. Mir rächen eis elo un der Mënschheet. Sou, deem hu mer d'Genéck gebrach. Wéi gesot, mär sinn den Terrorpuddel. An da lafe mer mol fröhlech weider. Da gräife mer nach een un an da soen ech erëm, da war et dat erëm mat der heuteger Folge vun Tipps an Tricks vu GTA 5. An da gräifen deen un. Ech mengen zwar dee gëtt aggressiv. Nee gëtt en net. Mir lafen em no. E wëll dach just spillen. Bon, ech verabschiede mech an da gesi mer eis an der véierter Folge vun Tipps an Tricks bei GTA 5. Bis dann, ciao! Sou dir Virstad Gangsters, dat war et mat der drëtter Folge vun GTA Tipps an Tricks. Ech hoffen et huet iech gefall, wann et esou ass loosst en Daumen erop do, ënne lénks kënnt der mech wéi ëmmer abonéieren an an der lescht Folg kënnt der eng Kéier kucken wéi et war als hei ze sinn. Sou ech wënschen iech bei allem wat der maacht vill Spaass an ech hoffen mir gesinn eis am nächste Video erëm. Ciao!